Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero loweruka mlungu wachiwiri nyengo ya Advent. Leronso tikuchita chaka cha Yohane Woyera Wamtanda, St. John of the Cross. Mawu athu oyamba akuchokera pa m'buku la Mphunzitsi mutu 48 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 4 kuzawerenganso ndime ya 9 kulekeza ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Clement Nyale kuchokera ku St. Anthony Parish, Diocese ya Durban, Pietermaritzburg, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera mutu 17 kuwerenga ndime ya 10 kulekeza ndime ya 13. Amene akutiwerengera mawu a uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Nankunda Minor Seminary mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Masiku amenewo padabwera Eliya mneneri onga moto. Mawu ake ankawala ngati sakali. Adazesa njala pa anthu. Motero anthu ambiri adafa chifukwa cha changu chake. Posata mawu a Ambuye adaseka thambo lakumwamba, ndipo adasisa moto katatu. Iwe Eliya, ntchito zako zidali zodabwitsa kwa basi. Ndani angathe kunyadira ntchito zotere? Udatengedwa kupita kumwamba ndi kamvuluvulu wa moto, galeta lokwekedwa ndi akavalo a moto. Zidalembedwa kuti uzabwera pa nthawi yake, kuzazizirisa mkwiyo wa Mulungu, ukali wake usadabuke, kuzayanjanisa abambo ndi mwana, ndi kuzakhazikitsa mafuko a Yakobo. Ngodala amene azakuona, ndiponso amene adafa ali ndi chikondi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo ophunzira aja adamufunsa kuti, nanga bwanji aphunzitsi amalamulo amati Eliya adzayenera kuyamba wabwera? Yesu adati, inde, Eliya ayambadi wabwera kudzakonzanso zonse. Koma ndikunenetsa kuti Eliya adabwera kale, ndipo anthu sadamuzindikire, koma adamuchita zonse zimene iwo ankafuna. Chonchonso Mwana wa Munthu adzazunzidwa ndi anthuwo. Pamenepo ophunzira aja adazindikira kuti ankawauza za Yohane M'batizi. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, monga momwe tinanenera, lero tikuchita chaka cha St. John of the Cross. Iyeyi anali wansembe wa ku Spain, ndipo adabadwa pa 24 June 1542. Analowa mchipani cha Carmelite Order, ndipo adatenga dzina la John of St. Matthias,
Yohane wa Mateyu woyera. Adazozedwa kukhala wansembe mchaka cha 1567. Patadutsa kanthawi anakumana ndi Teresa wa ku Avila, St. Teresa of Avila. Pa 28 November mchaka cha 1568 anasintha dzina lake. Kuyambira tsiku limeneli anasiya kutchedwa St. John of St. Matthias, anasiya kutchedwa John of Matthias, anayamba kutchedwa ndi dzina lakuti John of the Cross. Chifukwa chofuna kubwezeretsa malamulo okhwima akale achipani chake cha Carmelite achipani, Yohane John of the Cross anakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Kale chipani chinali ndi malamulo, ndipo patadutsa nthawi anthu adaganiza kuti malamulo ena mwina awasintheko pang'ono, osati kuwaphwekesa kwenikweni koma kuti awasintheko pang'ono. Koma panali gulu lina limene patadutsa nthawi silimakondwera ndi mfundo imeneyi, linaganiza kuti ndi bwino libwerere ku lamulo lawo lenileni lakale, to the original strict rule of the Carmelites. Chimenechi chinambweretsa mavuto, kotero kuti anzake ena sanakondwe nawo. Anamugwira, nakamweruza, namuyika mndende. Anamuyika mukandende kakang'ono kwambiri, koti kanali ndi malo ochepa ongokwanira kungogona. Kanali kandima nangokhandika nyali kake kokuti azingotha kuwerenga buku lake la mapemphero. Ndipo patadutsa miyezi 9 anapeza njira yotsegula chiseko cha ndende chija, ndipo anathawa nkupita ku dera lina. Ndipo chinthu chinanso chimene chingakhale chotisangalatsa ife kuti timvetsetse muno bwino mwina za dzina lakenso John of the Cross, akuti ali mundende mmene muja wiki ina iliyonse amamutulutsa ndi kumpititsa pa gulu la anthu kumakamukwapula kumene kuja anthu akuti anakumuona. Ndipo akuti atatuluka mndende muja anakakumananso ndi Teresa wa ku Avila, ndipo anapita kumalo osiyanasiyana kumakatumikira Mulungu munjira zosiyanasiyana. Anamwalira pa 14 December 1591. N'chifukwa chake tsiku la lero tikuchita chaka chake. Kodi kudzera mmoyo wake tingaphunziremo zotani? Chinthu choyamba chimene tikuyenera kuchikumbukira nchakuti mawu a Mulungu sasintha. Mawu a Mulungu ndi omwewo. N'chifukwa chake timanena tsiku lija tikukonzekera chikondwerero cha Pasaka, Khristu dzulo, lero mpaka muyaya. Chifukwa chakuti iyeyo sasintha, mawu akenso sasintha. Mwina inu ndine tikati tifufuze za Chikhristu chathu cha lero, muona mmene zinthu zina tazipepusira. Zinthu zina zimene zimaoneka nthawi imeneyo kuti mwina zinthu zolakwika, lero ayi. Zinthu zimene zimaoneka nthawi imeneyo ngati tchimo, lero zangosanduka mistake. Kotero kuti munthu akapanga, Father, I made a mistake, ndapanga chakuti. Sorry, I just made a mistake. Koma kuti tichivomereze mumtima mukuti ndi tchimo, ayi. N'chifukwa chake machimo ambiri masiku ano tikuchita even pamasoso pa anthu opanda vuto lina lililonse, anthu akutionera. Nawonso fyo choti anthu mwa iwowo uthenga wa Mulungu unapepuka, amakhala kuti ombera m'manja, mukuchita zinthu zabwino, ukumatatenga mafoni odula m'manja namatijambula. Chifukwa choti kuchita zinthu zimene lero zikuoneka ngati zinthu zoyenera, komatu mawu a Mulungu sasintha. Chimene mawu a Mulungu analesa kalero akuchirensanso lero, adzachirensanso mpaka mmawa. Kodi inuyo ndine ndi zinthu ziti zimene taphwekesa ku banja lathu, zimene lero tikakhala timana kuti mwa banja lathu linkaenda mwakuti, koma tonali lero sizikuyenda bwino. Ndi ziti? Mabanja ambiri mwina akuonongeka chifukwa chakuti anthu azolowera pachicho amati chisolowero sichana nkholowa. Limafika nthawi kuti timazolowera pamene mmalowa mbanja munkalemekezana, munkanyadirana, koma chifukwa chakuzolowerana basi zonse lero zayiwalika. Taziphwekesa, tazipepusa. Ulemu ulibe ntchito, ulemu iza kumudzi zimene zija iza chilokolo. Zimene zimapangisa pang'ono kupepusa ulemerero wa banja. Ndeni zinthu ziti ino ndiyene ndikuenda zifunse. Nzathu itu St. John of the Cross anakhala pansi ndikuona kuti
ine ngakhale malamulo amene tinabweresawa amene tinasinthawa inde zotsatira zake sikuti zinali zoyipitsitsa kwambiri kweni koma zikupepusa zinthu zina zake tatiyeni tibwerereni kumbuyo tikaone kuti cholinga chamene amakhazikitsa chipani chathu anali ndi cholinga chotani. Ifenso tikuyenera kubwerera kwa Mulungu ndikunena kuti pamene mumatipasa malamulo a Mulungu kumanena kuti usaphe mumatanthauza chani? Lero dziko lapansi likutiuza kuti kuphako kuli magulu. Kotero kuti pali maufulu amene anthu akumenyerana amene akunena kuti ayi ufulu utiyeni tamba kuzipepusa zinthu. Lero kupha akuti ayi koma abortion tikuyenera kuilola pali machi kupha ndi kupha kulibe so kuti kapena ukuku ndi kupha kuti mwapha mwana amene anali asanabadwe kupha ndi kupha. Ndi zinthu ziti zimene ife tazipepusa lero. Kuba hakumatu ndinangobaka ndama kochepa sikuti ndinabatu zambiri yayi ndinangotengatu kodi ndama yetu imene akundinenera nayo yotu ndi 50,000 tabale 50,000 ndi chani koma kodi ndikutani ndikubatu taba. Sikuti kukhala kusaba ife yonoti tatenga ndama yaying'ono. Ndi zinthu ziti zimene iniyo lero tikuzipepusa ino ndine tikuzipepusa kuti zisamaoneke ngati ndi tchimo mmene zinkaonekera kale. Kulowana mbanja Mulungu akunena kuti sakramenti lako tikuyenera kulilemekeza koma lero no she's just a partner. She's just a partner. No, he's just a partner. What are you talking about? Banja ndi ukwati ndi sakramenti la ulemerero. Mukuyenera kubwera kaye pamaso pa Mulungu kuti Mulungu akudaliseni musanakhale limodzi. We are not married, we are just partners. Mukupepusa ulemerero wa banja. Minaso ifeso atumiki ifeso tizifunseso. Kuti ndi zinthu ziti zimene tamba kumazipepusa lero mudzina kuti nafeso ndife anthu. Akhristu muzingotimvesa nafeso ndife anthu. Ndi zinthu ziti zimene tikuzipepusa. Zimene zikupangisa kuti tipepuse ulemerero wa unsembe. Tipepuse ulemerero wa usisteri. Tipepuse ulemerero wa brother ndi zinthu ziti. Tikuyenera kubwerera mbuyo ndikuona kuti kodi talephera pati ndipo kuti tiyambenso mwatsopano ma reforms amene anabweresa Teresa wa ku Avila komanso St. John of the Cross ma reforms amene onso tikuyenera kuwabweresa mu mtima mwathu lero asangobwera mchipani chathu chokha asabwere mu diocese mwathu mokha asabwere mu mpingo mwathu mokha abwereso mu mtima mwathu. The best reformation starts from the heart. Kutembenuka kwabwino kumayambika ndi mu mtima. Timpemphe Mulungu atithandize kuti we should be reformed. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.